mate, tuni in ah a masa penpen in ah hih bangin ah ZCC Columbus pawlpite tawh a nih veina hun nuam ngahsak ahi i biakpa Pasian in ah vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hoihna, kicinna nei lo hi mah ta se leng ah Pa Pasian in ah ei adingin ah hunte a hoih pen na gelsakin, tu-in ah ZCA makaite i vaihawmna gelnate Topa'n thukimpih in ah a khat veina ZCA Sunday ci-in ah pulpit exchange vaihawmnate hong tangtungsak i biakpa Pasian in ah vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. A nihna ah hih bangin ah vai a kihawm ciangin mihing lam panin ah no pawlpite bangin na deih penpen uh teel un kici leh pen bel teel thei, teel lo thei maw? Sia sum teel ni pen, ei pen me khat le nih ngah le zong ngah thei mai. ZCA sia teng lakah kei pen kiteel masa het lo ding mah ta se leh Pasian in kei teel hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih lai-ah hih bangin kong pai uh ciangin inntek sem in ah siapa a om lo hangin ah sianu ahi zongin ah upate, sia dangte, pawlpi sungah khangno mimal khat ciat in ah kisapna sangin ah a valzaw in ah kote ung thupi bawl in ah ung lian bawl mahmah in ah zin nungdona, nungmuaknate uh hangin ah Khazih minthanna le pawlpi adingin ah thupha hong hisak semsem ta hen. Tua ciangin ah hih bangin vai om ciangin ah kei bek zong pai leng zong, no an zong vai zang hi mah ta se leh kei a na pen hawm kisa e maw? In tua kawmkal le Kha Siangtho in ah a lamdang ah hiah khangnote lungtang sungah na na sem in ah ka kut zong hi lo, mate, ka zol zong hi lo, amau na a lungsim vuah kizawhna tawh Columbus ah na pai ciangin ah ko zong hong kihel nung ci ahih manin ah, tuni in ah kei guak kong pai sang zong nungak tangvalte adingin zong na hau zong kidawk tuam ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa ing. In hih teng bel a dang khangno dangte zong bel hi veve in ah kei pen khat veivei le pa bangin ah hong nei in ah, khat veivei lawm bangin ah hong nei in ah, khat veivei nau bangah hong nei hui mawk in ah, sia hong pai pak sin aw cih dan khawng hi pian. Nuam e maw, Pasian nasepna sungah a neu pen a neu i kikoih, a neu theithei a i kikoih ciangin ah na khempeuh vanzang hi cih zong kigen nuam hi hang. In a kei Pasian adingin ah amaute nuntakna zat ma kei mahmah zong ung tawsawnna uh thangpiakna hi. Amau hangin zong tangvalte nungakte mai-ah maipha kingah sa ing. Na kiphasak beubau mai ing ei. Lungdam ei. Zan nitakin ah Topa'n hun nuam pia in ah Topa hehpihna tawh zan nitakah i thulu zong ciamteh thei lai-in ngum ing in ah, online pan a hong ente zong om mate, tua ciangin ah hih biakinn sungah zong hanciam takin ah hong paite zong om ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In zan nitakin ah vantung Topa Jesu in ah eite adingin ah a bawlkholh ahi tua Jerusalem thak, van thak le lei thak i tun theih nadingin ah lampi dang mahmah om lo in ah, Pa le Jesu Khrist in ah eite tua mun i tun theih nadinga amaute sepsa, amaute bawlsa, eite adingin ah ngihsakna khempeuh upna tungtawn in ah Pa kiang tun in ah Jerusalem thak i kha in ah tawntung mun luah thei ding hi cih tua a bulpi in ah i gen hi. Tawmkhat review kik ni mate. Tua ahih manin ah leitungah upna pen nam nih in ah kikhen in ah, khatna saving faith ci in ah, nihna living faith ci mate. In leitungah i nuntak hun sungah i up ding pen bel tampi tak om mate. I cina ciang thu ngen leng Pasian in damsak hi. Lungkhamna sinkhamna panin ah i suahtak thei Pasian pen a vanglian mahmah hi cihte pen i nuntak nadinga a kisam upna in ah tua pen i living, nisim i nuntakna i up ding thu. In tuate pen gupkhiatna, tatkhiatna ngahna upna hi lo maw? Tua ahih manin ah saving faith ci-in ah hell khuk sung pan ah suahtak theih nading lian upna pen Jesu Khrist kei mawhna tangin ah singlamteh tungah si-in, kivui-in ah thokik in ah, tu-in ah Jesu Khrist sihna, Jesu Khrist sisan in ah ka mawhna khempeuh sawk siang a, tua Jesu sepna, tua Jesu hangin ah kei pen Pasian tapa, Pasian tanu ka hi a, ka sih ciangin ah Pa kiang a tung ding ka hi hi. Jesu hong sepsakna in ah kei pen ama tanu tapa ka hi cih tua up tektekna in ah i nuntakna sungah i uppi a thupi penpen saving faith kici hi cih tua a kigen tawmkhat a ki-review kik nuam hi hang cih kigen nuam hi hang. Hehpihna tawh in hong khaksak mai uh dia. Lungdam ei. In ah ka thugen a sawt leh zong tawmkhat gen nuam lai ngei. Hih pawlpi kong pai ciangin ah ka lungdam mahmah hi. Solomon kumpipa kiangah Sheba kumpinu a hawh tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, a gal pana ka zakna, na minthanna, na pilna, na hauhnate ka zak pen bangmah hiat kei ei. Na gei-ah, na kumpi inn sungah, na kumpi inn sung na bawl dan, na gamtat dan, kalsuan dan ka et tak ciangin ah ka zakna sangin ah na thupi zaw thamtham hi. Ka zakna le ka muhna pen, ka zakna tawmno khat bek ka muhna pen nakpi tak lian zaw hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah na kalsuan zia uh, pawlpi na kivaipuak zia uh pen Pasian mun pia mahmah hi uh teh cih maw, tuni-in ah hong gen nuam ing. I hun bawl dan khong i et tak ciangin ah Kha Siangtho makaihna taktak ahihna kilang e maw. Mi i voice pha lo mete, tua Kha Siangtho i makaihna tawh na kihei diam? No zong na kipat tungin zong hamsatna om thei maw. Ahi hang tuni-in ah na hih dan uh pen nakpi takin ah etteh huaisa in ah, in siate i gelna bek tawh zong na khempeuh a piang hi tuan lo a, siate i vaihawmna, a panpih sia mete, Pasian nasemte, upate, pawlpi mimal khat ciat i na hanciamna tawh, na hanciamna uh tawh hih bang ciang tung na hih manun ah nakpi takin ah etteh huai le thupi kong sa hi cih zong kigen nuam lai hi hang. Ka thugen a sawt leh zong kimawhsak kei ni in ah, hih ciang tawh sawk to leng bansam dekdek kei ciang maw. Kawlten bang ci ta, lupuh seihtu ci ven maw. En sau le laih ciangah thugen zong sau kha ding in a ci pah lel vo. In ah Lai Siangtho hiah i suaksak, ken sim mai ning aw, a suahsak, a suah theih kei le maw. A masa in ah tuni Topa kammal i kikup dingin ah kong pia puak ahi Topa kammal pen Thessalonika masa a lian 5 a neu 23. Pasian mahmah lemna Pasian in note hong siangthosak sinsen ta hen. Eite Topa Jesu Khrist hong pai ding a, kawkbanna a om lo dingin na kha, na lungsim le na pumpi uh a bupin hong kepsak ta hen. Topan minthanna ngah ta hen. A nihna ah, Hebrew a lian 12, a neu 14. Mi khempeuh tawh kilemin nungta a, na siantho nadingun nakpi-in hanciam un. Siangthona lo tawh kuamah in Topa a mu kei ding hi. I simkhiat Topa kammal tungtawn ah a za ngai mimal khat ciat in ah hih kammal tungtawn a thakin ah i nuntakna ah kilamthakna le Topa hong deih a siangtho nuntakna i ngahna hong hisak ta hen. I thulupi dingin ah siangthona, a Mangpau in ah sanctification ahih kei leh holiness zong kici thei mete, tua tawh kisai in ah kigen nuam hi hang. In Samuel masa a lian 2 a neu 2na sungah Pasian sim loh, Pasian zah a siangtho kuamah hiam ci-in ah Lai Siangtho sungah gen hi. Pasian bek mah siangtho ahih manin ah mawh siangtho cih tak ciangin ah nin bang lo cih nai lo in ah mawhna nei lo mate, paulapna, paubanna, ko nading, el nading, mawhsak nading khat zong om lo ahih manin ah Pasian pen siangtho, siangtho ci-in ah vantung mi siangthote in ah, vantung mite in ah a na phat den ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian pen siangtho mahmah, siangtho mahmah ahih manin ah Pasian pen a nin, a kihuai, na khemkhat peuhmah tawh a kilawm ngiat lo Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian siangtho mahmah ahih manin ah a nin mahmah ahi mihingte tawh tuni-in ah kituahna, kilawmna khat zong om lo hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah bangzah dongin ah Pasian in mawhna kih a hiam i cih tak ciangin ah, Mate lian 27 a neu 46-nate ahi zongin ah, Marka lian 15 a neu 34-na sungah i et tak ciangin ah Topa Jesu Khrist pen Pasian, za a za Pasian hi. In mawhna nei lo hi, za a za mihing hi. Ahi hang leitung mi khempeuh i mawhna khempeuh ama tungah hong kisuanin amah mah a siangtho Pasian kim lai pen mawhna nin ahih tak ciangin ah tua hunin ah bang hong piang hiam cih tak ciangin ah Pasian in nutsiatna, taisanna thuak hi. Hih tak ciangin ah a siangtho mahmah, kawkbang lo, paulapna a om ngiat lo Pasian pen mawhna a dim ahi, ama tapa amah mah ahi hangin ah amah tawh kizomna piang thei lo ahih manin ah Topa Jesu in a kamah bang ci hiam cih leh, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin ah hong taisan na hiam, na ci mawk hi. Tua ahih manin ah Korintu nih, laikhak nih a lian 6 a neu 14 pan 18-na sung i et tak ciangin ah hih khuavak a, a siang le a nin, mawhna nei le mawh nei lo mi a gentehna ah thumaanna le khuavak, thumaanna le khuavak, khuamial le khuavak bangci om theih ding, bangci om khawm theih ding a hiam? Khrist le Belial mate, Belial bangci om khawm theih ding a hiam? Thu um mi le thu um lo mi, Pasian biakinn le milim biakinn bangci bangin ah kilawm thei peuhmah ding a hiam ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin ah te le Pasian siangtho mahmah ahih manin ah mihingte le bangci cih i en nuam hi. Tua in ah Pasian siangtho mahmah Pasian pen paulap nading khat zong om lo ahih manin ah mihingte pen mawh ahih manin ah tua mawhna pen nambat khatna nit mahmahna in ah mate, siangtho lo ahih tak ciang nin hi ziau lel mawk ei ve. Mihingte pen Pasian muhna ah nin mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. A Lai Siangtho mun le a Lai Siangtho tawmkhat a kisam zaw deuh teng ung gensuk ziau ning ah, Isaiah lian 6 a neu 5-na sungah, ka kama ka thugen khempeuh mawhna vive hi a, a thugen khempeuh uh mawhna le nitna ahi mite lakah ka tengkha hi, ci hi. Tua pen Pasian mai-ah mawhna hangin ah mihingte dinmun ahi hi. Isaiah sung mah ah a lian 64 a neu 6-na sungah, kote khempeuh mawh nei mi ka hi khin uh a, ka gamtat hoih khempeuh uh zong puansia nin tawh kibang veve hi, ci hi. Jeremiah a lian 2 a neu 2-na sungah, vuttui tawh na kisil a, satpiang tampi na zang zongin na mawhna nin ka mu lai veve hi, ci hi. Isaiah lian 1 a neu 18-na sungah, na mawhnate uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding hi. Na mawhnate uh si bangin a san hangin tumul bangin hong kang ding hi, ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah mawhna pen Pasian muhna ah kihuai mahmah, nin mahmah, iplah nang neng khat zong om lo, kihuai mahmah cih pen hih Lai Siangthote sung panin ah kimu thei hi. Tua ciangin ah mihingte mawhna pen Pasian mai-ah natna tawh gentehna om hi. Natna ahi zongin ah, liamma ahi zongin ah, kigentehna a diakdiakin ah mawhna pen phak natna tawh genteh hi. In, hih phak natna tawh a genteh tak ciangin ah Phaknatna a vei mi khat pen bangci hiam cih tak ciangin ah ka cina, ka cina cisak lo in ah, hih Siampi Laibu a lian 13 a neu 45, 46na sungah bang gen hiam cih leh, tua natna a nei miphakpa in puankekte silin a sam phiahsak ding a, amah in a muk humin nin, nin ci-in kiko ding hi. Amah in a natna a neih laiteng a nin hi ding hi. Amah a nin ahi hi. Giahphual pualam mun khatah amah guak teng ding hi. Tua ahih manin ah hih natna tampite lakah mawhna pen phaknatna tawh kigente hi. En, ei hih COVID-19 ngum tak ciangin ah quarantine cih khat pen a neu lian in ah i khantohna nam khat hi maw. Kei bang tuma om peuhmah pen quarantine cih peuhmah pen a khiatna zong ngaihsut a zong nei kha ngei vet lo e. Phawk a zong nei ngei lo ci ni mate. En, hih a quarantine pen koi pan a kipan hiam cih tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Israel mite sungah miphak khat om leh bangci, siampite kivelsak ding, phak takpi hi ci-in ah a confirm leh amah pen ni bangzah, ni sagih sung kituam koih ding in ah bangci sak ding. A nit leh puansia silhsak, a sam phiahsak ding in ah a muk ah bangci ding, siangtho lo, siangtho lo, nin, nin, ci ding hi mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangin ah hih phaknatna le mawhna a kipatna tawmkhat gen nuam hi hang. In, phaknatna pen a paipi in ah nam nih in kikhen a, khat pen a pualam ah a kimukhia mate, tua, ci mai ni, a pualam pan ah a kimu thei phaknatna. Hih Lai Siangtho i gen pen a sunglam ah a kimu khol lo mate, a diakdiak Naaman ci leng thei pah lel mai ni in ah, Naaman neih phaknatna dan pian le tua mawhna a kigen nopna hi. Tua ahih manin ah hih phaknatna pen bang natna hiam cih tak ciang inward disease hi ci. Inward disease maw. In sunglam natna hi in ah tua pen amah pen et, i et ciangin ah a dam mahmah a bat veuva hangin ah a dam vet lo hi in, amah a taktakin ama i hihna pen a dam vet lo mate. Tua hi ci. Tua ciangin mawhnei mi khat zong pen a pualam et peuhmah tawh, tu laitak bang vantungmi vive bang a iang tua piangthak le piangthak lo thei lo i ci a maw. Nang le nang kithei lel ding e. Phaknatna i cih zong pen min theihpih lo hang, en na vom khinkhian kha i tak cia. Tua pen phaknatna le mawhna kibatna genna e maw. A sunglam ah mite muhpih khak loh, ei bek i thusim mate, ei bek i theih natna nam hi ci-in ah nambat khatna gen hi. Tua ciangin hih phaknatna pen zong lamdang ka sak. A siampite in phaknatna a ngah, a confirm tak cia pen dam lo na hih teh bang bang hoih tak kikem o cihna lam hi het lo ve maw. Kibawl zong kikem lo in ah, kituam koih mate, an le tui piak lo a hi cia pampaihna a thuak hi cia hoih ve. Ahi na, tua ahih tak ciangah, Pasian hehpih mahmah ding, amah le amah ni sagih a cin khit cia kicheck kik ding in ah tua pen a dam le lah dam hi ven, a dam kei le lah tua pen ama ding a bawl nading kuh, si kuh nading om vet lo mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangah tuni in ah hih phaknatna i cih, mawhna i cih zong pen a taktakin ah hih lai-ah, tena i cih mah bang a kibawl nading zatui, hih bawl nading in ah mihing i hanciamna tawh a dam thei natna hi lo. Mite siavuan siamahte i bawlna tungtawn ah a dam thei lo natna hi ci-in ah a kigen hi. Tua ahih manin ah mawhna i cih zong pen ei le ei mawh mah in ah a kingah zo lo. Mite in zong tua mawhna mai theih nading a hong sepsak thei kuamah om lo hi ci. Tua lahna hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah hih phaknatna i cih pen mite tawh kikhenna i ci mawk ahi ve. COVID-19 ngah manteng hehpihna tawh na khut hong lam sin vua. Tua leh no a dia Pasian hi kammal peng iat hi ei. Bang hiam cih leh na it mahmah na zi na pasal tawh, a taktak a nang na kikhenkhiat kei leh a kikhenkhia lo bek hi ne, thumang lo hi ni cin. Tua COVID-19 tua, phaknatna a ngah mi khat pen ama thu a pen quarantine a lut dei ve. Ahi na, kikhenkhiatna a ngah ding ahi ve. Tua phaknatna in ah innkuanpih it le ngaihte tawh, i zi i ta tawh kikhenna a piangsak natna hi ci. Tua ahih mah bangah mawhna i cih zong pen tua natna tawh kibang in ah, hih phaknatna tawh kibang hi. Hih mawhna i khelhna in ah hell khuk sung tun nadingin ah tua Pasian teelsa mi siangthote tawh i tutkhawm lel la hangin pen ei pen a kipawl ngiat lo hihna lahna ahi hi. I kinai mahmah hangin ah i tutkhawm lel lan a kigamla mahmah cihna ahi hi. A Mangpau in ah separating disease ci maw, tua pen. En hih mawhna in ah Pasian tawh kigamlasak, mi siangthote tawh kigamlasak natna hi ci-in ah gen nuam lai hi hang. Tua ciangin ah, hih phaknatna pen Lai Siangtho sung et tak ciangin ah Topa Jesu cina a damsakna tampite lakah i et tak ciangin ah phaknatna neite pen damsak deuh se hi. Tua phaknatna pen siampite in damsak hi cihna zong om lo. Tua thu tungtawn ah damna ngah hi cih zong om het lo in ah Jesu Khrist bekin damna pia thei hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah hih i mawhna i cih zong pen mate, tuni-in ah Pasian tawh kikhensak natna mate. Tua ciangin ah quarantine hong lutsak maw, ei le ei a kikem thei lo, ni ning, ni ning ci-a mate, hong kikosak, mite lakah mitzum maizum ah hong koih. Tua pan ah hong honkhia thei ding a dang mahmah om lo in ah, zani tak ah i gen, tuni-in ah i gen nop kik ahi. Jesu Khrist bekin ah damna pia zo hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih siangthona tawh kisai in ah a paipi in ah nam thum in ah kikhen in ah, tuni-in ah nam nih lim gen nuam deuh hi hang. Nambat khatna, Mangte in ah, a man kei le kimaisak ni in ah, ka pawlpi sungah Mangpau ka pau ciang na lei kikan a hiam kici pian in. Naupangte hong nei ci pian se. Positional sanctification ci mate. Ei dinmun, ei position mate. Siangthosak, siangthona pen bang hiam cih tak leh tua pen Jesu Khazih sisan tawh, den a i cih mah banga bangmah dang tawh a kidamsak thei lo, bangmah dang tawh a kisawp siang thei lo mate, den a vuttui tawh zong, satpiang tawh zong in ah na sawp hangin ah siang kei inteh, nin veve lel ni teh a cih mate. Tua puansan bangah a san mate, a nin mahmah pen tuuno sisan tawh kisawpna pan bekin ah ngahna, damna, siangthona pen i dinmun Pasian mai-ah Jesu Khazih sisan hangin ah siangthona ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lam khat pan ah a nin mahmah i kha mate. Tuni-in ah a nin mahmah i sunga om Pasian tawh hong kigamlasak, thu um mite tawh hong kibang losak, mi mai-ah mitzum maizum nate tua, ni ning, ni ning ci-a a sunga a kikoko pa, a lu mite lakah a kihelkhuat a om lo pen tuni-in ah Jesu Khrist in ah, ama sisan tawh tuni-in ah siangthona hong pia hi. Tua ahih manin ah, hih Siampi Laibu a lian 17 a neu 11 le Hebru a lian 9 a neu 21, 22na sungah si kibua lo in ah mawhmaina kingah lo hi ci ngiat hi. Lai Siangtho lui hun lai-in ah mawhna khat a neih tak ciang a ganhing sisan kitak a, ahi hang Lai Siangtho thak hun ciangin ah tua ganhing sisan kisam den nawn het lo dingin ah Jesu Khrist sisan hong kibua ahih manin ah eite in ah tua a nin mahmah den a, a piang hoih lohna a piangsak teng khempeuh panin ah, a nin mahmah puansan a bang, belpuan nin a bang pen Jesu Khrist sisan tawh hong sawpsuk tak ciangin ah a kang mahmah, tumul banga kang, vuk banga ngo dinmun a kitung ahi hi. Mate lian 26 a neu 28na sungah Topa Jesu in ah hih nekkhawm ciangah pastor ten ka zat uh mate, bang hiam cih, hih hai sunga om lenggahzu in ah keima sisan tawh Pasian, keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih hai sunga le om lenggahzu in Jesu sisan limlakna hi a, note mawhna khempeuh a sian theih nadingin ah a kisam sisan, keima kong buatkhiak sisan ahi hi ci-in ah sisan tawh Topa'n sawp hi. Johan masa a lian 1 A neu 7na sungah Jesu Khazih sisan in ah i mawhna khempeuh panin ah hong siangsak hi ci hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah mihingte dinmun pen i gamtatna zong hoih kha ve, hoih kei kha ve, bangbang ahi zongin ah tuni a nin mahmah kim lai pen Jesu Khrist sisan singlamteh tungah hong luankhiatna, hong kibuatkhiatna, tua upna tawh i sanna tungtawn ah ei pen bangbang ahi zongin ah Pasian mai-ah mi siangthote hi mawk hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Isaiah sungah zipipa puan hoih tawh kizem a, monu kizep bangin ah bang ci ta, hong simsim vua le tuan ah thuman puanpi tawh kei in tuam hi ci mate. Tua pen Jesu Khrist sisan tungtawn ah i ngah. Tua nang le kei in ah Jesu Khrist Honpa le Topa a i up i san tak ciang ei silh pen thuman puanpi a kang sitset hi mawk ahi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua pen ei hoihna hang zong pha kei, ei hanciamna zong pha kei, i upna, Jesu Khrist hong sepsakna i upna tungtawn ah siangtho cihna hi. Tua pen Kha Siangthona mate, positional sanctification kici hi. Lam khatin gen le ah i khala pen a nin mahmah a vom mate, belpuan sia a bang khala a vom mahmah khat pen bel Jesu sisan tawh kisawp tak ciang hong kang mate. Tua ciang a nin mahmah sisan tawh a bang mate, puansan bangin ah a san, tua khala pen sisan tawh a kitaksuk tak ciang ah a khala pen a kang, khala change kihi ta mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho Thak sungah i et ciangin ah Korintu pawlpite sanga a kihuai zaw mi om lo hi ve maw? Paul in ah a genna amau pen bang ci hiam cih leh, thu um lo mite sung nangawn ah a kiza ngei lo siatna pen na pawlpi sung uah om hi ci. Ahi hang tua zahta a a tatsia, a gamtatsia mite pen Jesu Khrist sisan tawh a kisawpsa mate, ahih manin ah a piangthaksa, hotkhiatna, tatkhiatna puanpi a kisilhsaksa mite ahih manin ah Paul in ah mi ninte na ci lo mawk hi. Laisiang Korintu masa a lian 1 a neu 2, a lian 5 neu 2nate et tak ciang hih a lian 6 a neu 11na hong sim ning ei. Topa Jesu le Pasian Kha Siangtho hangin mawhna panin a hong kisiangsak khinsa, Pasian tungah a kipiasa, Pasian tawh a kipawlsa mite na hi uh hi, ci mawk ahi ve. Tua pen dinmun a siangthona, i nuntakna, i gamtatna bangzah tan hoih zo kei hi phial mah ta se leh, i nuntakna limlim pen Jesu Khrist sisan hangin ah eite pen mi siangtho teng kici hi mawk hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Siangtho i hih manin ah kua tawh kipawl? Den a i kipawlpih thei lo Pasian tawh a kipawl thei hi ta hi hang. Tua ahih manin ah eite pen thu hong khen ding pen Satan hi het lo hi ei, ute naute. Satan bel hong mawhsak, nang pen den a i cih mah banga tua mawhna in ah mite lakah mate hong maimialsak ei ve, kei pen nin, kei pen mi mawh hing, kei pen mi khial hing, kei pen a siangtho lo hing cih pen mawhna tawh a paikhawm, a tonkhawm upna ei ve. Tua ahih tak ciangin Satan in zong pen tua i mawhna mah, nang mi nin pa, nang mi siangtho lo pa, nang mi mawh pa, nang mi mawh nu ci-a hong kawk den ahi ve. Ahi hang Jesu Khrist sisan a kibuatkhiat khit tak ciangin Rom a lian 8 a neu 33na sungah Jesu Khrist sisan tawh kisawpsa hih mite, Pasian in ah mawh lo a cih mite kua in mawhsak, mawh ci thei ding ahi hiam ci mawk hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Leitung buppi in ah nang mi mawh pa, nang mi mawh nu ci-in ah na maitangah khutme a dim in ah hong kikawk zongin ah tua mawhsakna khempeuh nang mi mawh pa hong suah zo lo ding hi. Tua mawhsakna khempeuh nang mi mawh nu hong suaksak zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in nang adingin sem khin hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih mawhmaina pen khatvei Jesu Khrist biakpiakna tawh mate, khatvei singlamteh tungah Jesu Khrist sihna pen a tawntung a dingin ah kicing hi ci hi. Hebru, Rom a lian 6 a neu 10na, Hebru a lian 10 a neu 10na ah, Jesu Khrist in a sisan khatvei biakpiakna in hong zatna in a tawntung a dingin kicing hi. Once for all ci mate. Tua siangtho, Kha Siangtho na pen khatvei hotkhiatna, Jesu Khrist Honpa le Topa upna sanna tawh na nuntakna bangbang, na backslide zong, bang dinmun na tung zong, nang pen Pasian mai-ah ka mi siangtho pa, ka mi siangtho nu hi mawk na hi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah siangthona nihna en nuam hi hang. Denai ciamah upna pen tua saving faith i neihna tungtawna ei pen Pasian muhna i kha a siangtho mate. Tua i dinmun siangtho, Pasian mai-ah mi siangtho. Tua ciang a zomah bang om hiam cih tak ciangin ah Mangte in ah progressive ahi zongin ah experiential sanctification ci maw. Tua pen nisim nuntakna sianto theihna mate. Tua i nuntakna Jesu Khrist Honpa le Topa i up khit cianga nisimah i up ding om to ei ve. Nisimah Jesu ka Honpa le ka Topa hi cih den pen hoih mah ne, tua tawh i kha nuntakna i level khang lo ding e. Aina, upna, Lai Siangtho sung upna khong, Kha Siangtho let sungah koihna pen a khia, a deihna a tampi tak om ei ve. Tua hi tak ciang upna tawh living faith nei ding, tua tungtawna i pawlpi i minam khangto ding hi pan mawk ahi ve. Bangzah tan Pasian muhna i siangtho hangin ah i kha lah a kiceng bek hi a, tua a siangtho pen siangtho mahmah, puankang sitset ung kisilhsak hi mawk ahih tak ciang tua siangthona pen a ninsak thei ding na tampi tak om hi mawk hi. A kha lah bel kikhelsak zo ken cin, ahi hang tua a kang sitset nang i hoihna, nang i siangthona pen a mialsak thei, a liah ding, a dal ding, leitungah a nin mahmah tua na tampi tak a om man mah, nisim i nuntakna siangtho ding hi mawk hi. Nisim nuntakna siangthona. Lam khat panna, dena i Lai Siangtho simna ah, Thessalonika masa a lian 5 a neu 23na hi mate. I kha siangtho khin maw? Na lungsim le na pumpi a siangtho nadin Topan kem ta hen ci hi. Jesu Khrist sisan hangin ah i kha siangtho khin ta i ute naute. Tua ahih manin ah i lungsim le i pumpi a siangtho theih nadingin ah hih Jesu Khrist sisan tawh siangthona pen bangzah dan gen ngam ka hiam cih leh, kei khamuanna, kei upna ngiat maw? Tua ahih manin ah piangthak khinsa khat in ah hell khuk sung a tun kik nadingin ah mawhna a bawl zo nawn ngiat lo ding hi. Bang mawhna, bang mawhna in ah nang Jesu Khrist Honpa le Topa a na up na san khit nak leh, tua in ah Jesu Khrist sepna khempeuh phiat kik zo ngeingei lo ding hi ci-in ah kei upna ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, a hiang tua tua la kisak theih ding hi lo hi maw? Kei a siangtho hi. Phaya ta tami be mai in la khe cih dan pongsan la hi sam lo e maw? Tua ahih tak ciangin siangthona nih, i kha siangtho ahih tak ciang i lungsim le i pumpi siangtho ding hi mawk ahi ve. In hih pen bang tawh kibang hiam cih tak ciangin pawlkhat ten ah i pianthakna Jesu Khrist i sisan in ah ka mawhna khempeuh maisak ahih teh, ka mawh lai ding khempeuh zong maisak lel ahih teh, pianthak ma mawhnate zong maisak ahih teh, ka mawh lai ding teng zong maisak in teh cih tawh, pianthak ma a i mawhnate pianthak khit ciang zong mawhna in sim lai veve mawk hi. I telsiam dia. Pasian in ah na pianthakna mawhna, gentehna in ah gamtat hoih lohna, tua mawhna a kici khempeuh pen na pianthak khit ciang mawhna mah hi lai veve mawk ahi ve. Aina, ka cihnopna siangthona tawh, i nisim nuntakna, i lungsim siangtho lohna, tua pen bel hell khuk sung tung nading mawhna bel hi kei in ah, ahi hang Pasian maipha hong musak lo mawhna ahi ve tuate. Tua ahih tak ciang i nuntakna sungah a thupi mahmah bang hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuite a hilh tenkhansa bang hiam cih leh, Johan lian 13na sungah, a neu 10na sungah Topa Jesu in ah a nungzuite khe silsak hi. Khe silsak tak ciangin ah Peter zu in ah bang gen hiam cih leh, Topa, nang zezen sam in ah kei khe sil din kilawm kei ci a, tuiphumpa Johan nangawn in ah na khedap khau sut din kilawm kei a cih hi ve cin, hong silsak kei aw a cih leh, Topa Jesu in Kei khesil ding na ut kei leh nang siangtho lo pah lel ding, nang thu ahi ve cih leh la. Tua leng pumsil ve tawh ci leuleu maw. In a Topa Jesu zong khel ka sak veve maw, tua khel ci ni na. A kipumsil khinsate zong kisilsil kul nawn kei ci. A siang khin hi uh teh ci zel e maw. Tua ciang a hiang na pumpi uh a kisil khit hang na bangci na khe uh pen bangci nin hi ci mawk ahi ve. Ahi na, hih hi ei tuni i gen nopna. Bangzah tan Pasian Jesu Khrist sisan hangin ah mi siangtho i sawm vei zongin ah i nisim nuntak i gamtatna i kampaunate pen hell khuk sung tun nading mawhna i lo a mawhna tawh a kidim mahmah hi veve mawk hi ve. Tua tak ciangah Topa Jesu singlamteh tungah hong sih tak ciang Johan lian 19 neu 34na in ah bang gen hiam cih tak ciangin ah Jesu Khrist sing si khin maw si nai lo maw cih pen a taktak a keng guh a kikuai tan dei ve. Tek a guh a tang khat tawh maw. Tua kim lai pen Roma galkapte khat in ah khut thah thoihna tawh deihtak a holh toh vat leh a pang pan bang le bang luangkhia cia le sisan le tui luangkhia hi ci. In tua sisan in ah bang genteh nopna hiam cih tak ciang tua den ah, sisan in ah pumpi siang kha siangthona mate nungzuite Topa Jesu in ah no kipumsilsate a ci ahi ve. Tua lak kipumsil lo lakah kua pa hiam cih tak ciangin ah a mawhna hang Jesu Khrist a op lohna hang a sih lo Judas sia ka zuh lo buang na kipumsil khin uh hi ci mawk ahi ve. Ai a dang 11 teng zong pen khesil kul ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah sisan tawh i ngah siangthona um a, nihna ah tui ahi Topa kammal tawh tuni in ah i nuntakna i siangthosak ding ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Khutbetna Topa pia ding hi hang. Tua ahih manin ah i lungsim i pumpi siangtho ding kisamsa ahih manin ah keng sil kul hi ute naute. I pianthak ma mawhna khempeuh zong Pasian piangthak khin na hih teh tua zong mawhna hi nawn kei ci tuan het lo hi ve maw. Guktakna pen i pianthak khit ciang mawhna hi nawn kei ci tuan lopi mate. Mawhna hi veve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah bang kisam hiam cih tak ciangin ah pawlkhatte tuhun ciang ka genkhel le lang maisak un la. Siansuahna a thupisak mahmah pawlkhat ki-um e. Thupi mah takpi a hiang. Ama nuntak mi i siansuahna ngak den amah pen siangtho sawm den kei mawk ei ve. Papi nupi pawlkhat siansuah pen a cin pa lo ta i cianga tuteng piang mahmah kei nung siansuah kei le cia sual tung khong bang bok zehzeh na kisiansuahsak den kei mawk e. Khial i ci keng tua tawh na nuntakna pen mi i siansuahna tawh nang i nuntakna siangtho zo den, siangtho zo den mawk ding maw? Hong siansuah ding om kei leh nang bang na ci tam? In tua kisiansuahna pen thupi kei ka cihna hi lo i ute naute. In tua i nuntakna a siangtho theih nadingin ah kei hell khuk sung tung dingin ah mi mawh hi ngei cihna bel hi kei in ah Pasian deih loh, Pasian i kih khat mawhna khat gamta khau mawk veng e cih i theih nading, i nuntakna a siangtho theih nadingin ah tui limlah ahi Topa kammal ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tua a piangthak khinsate i theihsa mah bangin ah Kha Siangtho pen huhpa zong hi. Tua ciangin ah thuman hong hilh ding pa ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. I pianthak khit tak ciang pen en Kha Siangtho pen huhpa cin tua pen up cih tak a om hoih mahmah in tua zong i nuntakna tampi tak hong khangtosak. Ahi hang thuman hilhpa en sang lo mawk hi tak cianga a tua amah hong hilh ding teng pen en amah le hilh nuam zaw maw? Kigenkhial le zong kimaisak ni maw? Kha Siangtho pong hong pe a meng pe nuam zaw mata cih khawng zong ki-um thei ci ni mata ka cihnopna ei i kampau pana i pau khilh pak zong hi kha thei in cin maw? En ka cihnopna tua thuman hong hilh ding Pasian kammal le Kha Siangtho om hi. Tua ahih manin ah nang na nuntakna, tuni na nuntakna siangtho maw siangtho lo maw cih na na kitheih nop leh Topa kammal lungngai in. Tua bekin ah na nuntakna hong siangthosak ding hi. Mawhna khialhna khat na neih tak ciangin ah na lungnop, na veng, na paam, kampau khialhna tawh kisuanna khat na neih leh Topa Jesu in a nungzuite kiang khe kisilsak un cih pen na lunghihmawh pa kiang va pai in ah na lunghihmawh nu kiang tua ka lungsim ah om kha mawk in ah mawhmai nang pia in ci-in ah Topa va gen in. Tua pen pianthakna man hi, nungzuihna man hi, siangtho nuntakna ahi hi. Tua ahih manin ah, pianthakna in ah bangte nina, Lai Siangtho in ah bangte nina, bangte siangtho a, bangte sephuai a, bangte sep lo huai ci hiam cih pen hong hilh ding Kha Siangtho le Pasian kammal om hi. Tua ahih manin ah en Jesu sisan bekbek tawh kisiansuai in ah, Jesu sisan min tawh kong siansuai cih den hoih zong hoih kha inteh, ahi hang tuni in ah tua pa pen, tua nu pen, nang pen siansuah zo den lo ding na hih tak ciang a, nang zong pen hong siansuah ding um zo den lo ding ahih ciangin ah, tuni in ah na gei a na sunga hong ompih, na sung nangawn ah hong ten den, na kisap hun a nang hong siang, mawhna hong pulak ding, tuni in ah Kha Siangtho nang sungah Topan tengsak hi. A kisap leh na et theih ding a Topan a kammal pia hi. Tua ahih manin ah nuntakna siangthona Topan ah hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah i lungsim, i pumpi a siangtho theih nadingin ah Jesu sisan in a kisam bulpi pen sepsak khin hi. A zomah Kha Siangtho makaihna tungtawn, Topa kammal tungtawn in ah nuntakna, kampauna, siangthona a delh dingin ah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. A thumna le a tawpna ci-in ah na mit hong vak pia ni. Hih pen mawh ngei nawn lohna, siangtho tawntungna ci-in ah, a den a hih a masa pen bel a siangtho den tawntung hi mai maw. Ahi hang tua pen, tua a siangtho la siangtho suaksuak ding. Ahi hang tua a kang sitset a ninsak pahpah, i gamtatna, i kampauna, Khazih lim le mel a kilangsak lo, piangthak hihna, hia nu pia pa piangthak lo, a tua cih cihna teng pen, nisim i nuntakna, i gamtatna, i kampauna tengin ah i khala taktak, ei original hong dalaih tak ciangin ah tua zong a om nawn ngiat loh ding, siangtho tawntungna, a mawh a zong gamtatna tawh zong mawh thei nawn lo ding, kampauna nangawn tawh zong mawh thei nawn lo ding pen Jesu Khrist khephung i Pasian kiang i tun ciangin ah tua pen siangtho tawntungna a ngah thei ding ihi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah siangthona tawh kisai in ah tuni in ah i nuntakna sungah nang tu laitakin ah koi dinmun ah i um laitak ahi hiam? Nambat khatna siangthona a kisam om leh Topa tungah thu ngen ding hi hang. Nambat nihna siangthona a kisam i um leh tuni in ah, mi na kisiansuahsak uh zong hoih mah ahi hang, nang le nang Kha Siangtho, nang le nang na kisiansuah inla, Topa tungah na ki-ap inla, Topa khephung na zuan inla, hong siangthosak in ci-in ah na ki-ap in. Topan minthanna ngah ta hen. En tua zah ci mai ni. En, lungdam mahmah ung in ah, i genna a hoih sunsun om leh mimal kim tungah Topan a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Kong pai masak penna ahih manin ah, piangthak khin, piangthak nai lo cih kisai lo a, siapan bang hang a gupna thu bekbek gen ahi tam maw? Hih Columbus pawlpite piangthak nai lo a ngaihsun ahi tam maw? Cih lamin na la het kei unla, nidang ciang zong bel sam lo nawn khol kei mai nu cin. A sisin zong zong kipa khol kei thei in cin. A yang Topan kisam se lak puak i thulu dang zong gen ding hiang maw? In, i vekpi in ding tawi na Topa min phatna ding hiang. le kei phung hong zuan ing, Topa kei hong nusiat Itna siangthona tawh a kidim a nungta kong bia uh Topa Pasian aw, ka nuntakna uh ah ka kha uh a siangtho nading, ka nuntakna uh, ka lungsim, ka pumpi uh a siangtho ding hong deih Topa nangmah hi teh. Ka kha uh a siangtho loin Topa, ka nuntakna uh nangma mainuai ah kihuai ding, mi siangtho suak zo lo ding ka hih manun ah, ka kha uh a siangtho theih nadingin ah na sisan tawh nong sawp manin na tuat lungdamna thu kong ko uh hi. Ka lungsim, ka pumpi uh a siangtho theih nadingin ah Kha Siangtho ka sung uah nong tengsak a, na kammalte nong piak manin na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Topa Pasian aw, siangthona lo peuhmah tawh nangma maipha mu zo lo ding ka hih manun ah, ka kha uh a siangtho banah ka lungsim, ka pumpi uh siangtho in ah, nangma pampaihna thuak lo in ah, nangma maipha a ngah na tanu, na tapate hong hisak kim ciat ta in. Tuni in ah Topa, ka kha uh a nil lai, ka kha uh nangmah tawh kilawm zo nai lo, nitna sungah, siatna sungah, sihna sungah a om lai mite tuni in ah nangmah in ah na sisan tawh sawpsiangna a thakin ah a tel theih un ah, a kha mit, a kha lungsim uh hong honsak ta in. Lungsim pumpi siangtho zo nai lo in ah, Kha Siangtho huhna kisamin, na kammal kisamin ah nuntakna siangtho zo nai lote tungah zong siangtho zawhna thupha hong piaksak ta in. Tuni hih bang hun nuam nong ngahsak ciangin ah, inntek pawlpi in ah neih val lam val hi lo, nangmah itna tawh hong piakkhiat uh hi. Nek le dawnte zong zang thei ding ka hih manun na tungah nakpi tak lungdamna thu kong ko ung. A bei a kiam khempeuh na kammal a om bangin ah nangman thu kiksak ta in. Nekna dawnna tungtawn damna hatna hong piaksak ta in. Tuni in ah hih lai munah hong kikhawm mimal khat ciat in ah, ahi zongin online pan ah hong kikhawm in ah, Topa thu lungngai in, Topa thu an duh tui duh in ah hong lungngai, hong kihel mimal khat ciat tungah Jesu Khrist hehpihna thupha, Pa Pasian ngitna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh in ah tu le tawntungin hong om den paisuak tawntung ta hen. Amen.